C'est Louis Boyard. Je connais pas. C'est fameux. Il est dans un avion et d'un coup l'avion, le pilote il dit attention on va se cracher. Oui c'est chelou, prenez vos parachutes et sautez. Et lui bon comme tu le connais, il saute, il oublie son parachute. Et il saute, il commence à crier ah. Et là d'un coup, il voit apparaître devant lui Emmanuel Macron. Et Emmanuel Macron, le président, il dit écoute, crie vive Macron, je te sauve la vie. Il dit non, je crie pas ça. Il dit bah vas-y continue, tu vas t'éclater, continue. Et il descend, il dit bon d'accord, vive Macron, vive Macron, vive Macron. Et là il y a Mélenchon qui arrive, il le réveille et dit non seulement tu dors pendant les réunions et en plus tu cries des conneries.